Peter ni, November 11. Tuni a ding, John a lian 20, a neu 18 pan 20, a neu 30 pan 31. Nungzuite zong Topa a muh ciangun nuam mahmah uh hi. John a lian 20, a neu 20. Phawk sinsen lai thute. 1941, phalbi kipat hun pawl hi. Nipi ni kikhop kiman ta hi. Tua kikhopna biakinn ah ka pu khawl lai-in ka pa le a sanggamte a gamla lo a a inn uhah ciah uh hi. Ka pu hong ciahin inn a tunteh amah nakpi-in kap hi. A hang pen America-te i galtem bukhawlna phualpi ah Japan-te in bom khiat cih thu a zak banah ka pate unau zong galkuan kul cih thu hang ahi hi. Ka pa in tua thupiang teng a nensi-in hong gen kik den hi. Mipil thubul kante in tua bang namte pen phawk sinsen lai thute ci-in min vawh uh a, i lungsim hong vutlet thute cihna hi. 9/11, September 11, tuahsiat ni ci-a kiciamteh ahih kei leh, na it le ngaihte khat na khuai ni ahih kei leh, na lungdam mahmah ni cihte zong kihel ding hi. Jesu nungzuite i phawk sinsen lai thute lungngai dih in. Amau na lamdangte khat khit khat teci pang uh hi. Ahi zongin thusit lianpi khat hong tung vat hi. Pasian Tapa kimanin singlamteh tungah kikhailum hi. Tua khitteh hong thokik a, Mary Magdala in tua thu nawhtai-in nungzuite kiangah, Topa ka mu khin zo hi, ci-in va gen hi. Tua nangawn nungzuite lau-in bulai uh hi. Nungzuite omna ah Jesu pai-in amaute lakah hong din masiah tua thuthang um zo peuhmah lo uh hi. Ahi zongin nungzuite in Topa a muh ciangun nakpi takin lungdam uh hi. John in hih thupiangte a ciaptehna ah hih a kigelhte pen Jesu Pasian Tapa ahihna thu na up theih nading uh leh ama min hangin tua upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh ahi hi, ci hi. Hih pen tawntung tawh kisai thupitna a nei phawk sinsen lai thute ahi hi. Nang e tua dan phawk sinsen lai thute na nei hia? Kha lam tawh kisai a thupi pen na khensatna bangci lahkhiat a, tuate in bang a gen nuam hi ding hiam? Pa aw, ka hihna khempeuh neu in lian ta leh nong ompihna le tangthu sungah a thupi pen thupiang ahi na Tapa ka To Jesu thawhkikna hangin ka nuam hi. Amen.